Erizooba hatariho sente basiiza mwe oine one view kabawere kabawere nyenda kubagambira ebya serious mwakikyenga. You guys turi aha turi omu University Inn Western UG so ekiriyo nikigyenda omu maisho Abitex ari omuri Mbarara ngu akozire show ayohereziibwe gavumenti but this guy ariyo natubuzabuza haza abaana beteekateekire kumuteera kiboko ezindi akazikoma entanda. Ebi tibya kugira ngu nituza oba n'omu Nichols talent show aa nitwenda akasente talent yaitu nitugirwanirira. Iwe ku orikuhurira ekyeshongo nibakiteera aha rediyo okakireeba aha tiivi omanye ngu n'akasente. So naitwe twine okwerwanaho nk'abaana ba Western batuheereze sente nituzenda bareke kwebuzabuza tuhe sente Abitex. So Abitex ariyo naagira ngu abeshongozi aba Western abu murikumanya ab'amaani omwe nimwo omuri ba Rasta Charles abaabo naagira ngu naabaheereza emitwaro 20, upcoming artists emitwaro 15. So ekiri aha ka mbanze mborekye aha abaana abari aha. Guys mwija. Okwekarakaasa kuriyo nikugyenda omu maisho nibenda kukiriza Abitex yaaba atabahaire esente ezo. Papa nokigambaho ki? Nituteekwa kumutwara kariya. Ariyo Aine naagira. kuba naashereza abaana sente zaabo, aine okushashura abaana sente zaabo ekintu n'ekya gavumenti. Ariyo na Abitex yaagira ngu mwaba mutaikiriize sente ezo ezi arikubaheereza emitwaro 215 ngu aine abeeshongozi already abariyo nibaruga Naagura Kampala enyaanya, naagura kyekyo. ngu aine abeeshongozi Nituza John kubabinga Blaq tibakuza kuhika aha. Nituza kubabinga aha tibarahikeho. Aha nituza kubabinga tibariizeho tibarahikeho. Okay. Nituza kubabinga n'eki siteegi nitukisheenya. Okay. Exit. Abitex ariyo naagira ngu nkaiwe oshemereire emitwaro 20. Upcoming artist nkaanye emitwaro 15. Nookigamba ki? Kandi yaagira ngu mwaba mutakwenda aine abeshongozi abariyo nibaruga Kampala omurimu John Blaq, omurimu Tindahatiine nana abandi Serena Bata. So abeshongozi abo gavumenti ebashashwire kuruga Kampala kwija kweshongorera kunu. Hati eki nkuza kugamba nyowe ningira ngu ekyo n'ekishuba. Nyowe nka Exit ninyeshongorera miriyoni ezi ibiri. N'obu naaza kuza aha siteegi ahabw'okuba nimuza kundeebaho, nibaza kunshashura miriyoni ibiri. Kandi n'abeshongozi abo kugira ngu baakuhe emitwaro ikumi, omu Western Uganda titwine mweshongozi orikukorera emitwaro ikumi. That I tell you the truth. So turi aha kutereeza ezo enshonga titwakyenda abantu kuzanisa industry ya Western Uganda. Abantu abaizire egi egi show eri funded by government esindikire sente z'okuyamba abeshongozi ba Western ababaire affected by covid. So they have to get paid for what for their work. So abantu bareke kubabuzabuza Abitex naaza kutushashura sente zaitu kandi naaza kuzituheereza Yaaba ata- yaaba atazitwire Yaaba atuhaire esente ezo, gavumenti neeza kukimanya. Na hati twatandikire kukora videos, they are going to pay us. Gavumenti neeza kubitahamu omu baakutushashura ahabw'okuba turiire kutwiba abantu ba Western Uganda. God bless. Ah, ogu ni Jose Jose. Sooka obasa obanze obasa banze obasamporingemu. Yo, soja soja Engambisa amazima nibabiha aba abashaija bareke kuguma kuruga Kampala hakija bakatuzamura aha mutwe. Yeah, we need to be paid. We deserve what we have made something down like here in Western. Soldier. MC, ori MC. Sooka obatabire. Yo, what's up, Uganda? What's up, people? What's up, Mbarara? Everybody. Today, just you know, with Abtex Promotion alongside JJ Sound is here chilling with my girl, one of the baddest presenters we're having in the industry. At the same time, she is an actress doing fine, doing good. Come chill with us, the big boys. You know what I mean? My name is MC Racket from Mbarara. Yo. Guy wowe tebakuwadde sente. No, no, no. Esente, ah, esente tujja kufuna. Esente tujja kufuna sente ezo nyingi bannange n'abali eyo bw'oba oli muyimbi oli ki gwe just jangu akasente weekali tofaayo gwe jangu stage weeri gwe just jangu ekintu kiri massive wherever you are just come chill with us. Banyeta Isaac Ati, omuyimbi wa gospel. Mbarara ndi aha kiihuro eki Abitex naagira ngu naakuha 15. Aa aa hati audio ninkora eyanzi ndaha Abitex. Orugire n'owa Nissim. Abitex yaakumpa 15 ezo naazimugabira nka pocket money agyende nazo Kampala. Slim mami how are you? I'm not, ah, I'm not fine. Eh, okay. Eh, I'm not fine. Because nkubaasa kwija omukazi naaza kuriya. Banza oyimuke omu makuru oku wayetereza. Eh, like seriously, a guy like me, a guy like me. Utakona kupa sente zange, utakona naye atujoga. Batujoga, batujoga. Mbona ari kutujoga, kutujoga. Mbona atakwenda nkuta. Omukazi kuteeka Pastor sorry. Yes please. Eh, Mukama asiimwe mwena mwena abaturaba Mukama affe yebazibwe muri mutya. Eh, we are here Abitex akuwe concert kumi yaffe. n'etaano. Iba nanga njoze nnyo era yantadde ku bbali nangamba gwe wama kyali olina abaana olina omukazi kitunulemu ojja kukola otya. Eh, kwonka n'ekintu kirikuyamba batahi baawe orikukora tikiri kirungi. I think we have all decided one thing. We have agreed as brothers and sisters the same amount. If there is no that money, tetujja kusobola. Mwagala sente meka? Eh, anti twakiriziganya Ori ba omu big ba big boys. boys. Nze ndi large boy. Ate oyagala Nze sente large meka? boy, nze nga nze large boy omu namusabye miliyoni 2 nangamba tazisobola asobola 5. But others they want 2 millions and 1 million. Small boys 1 million. Huge boys 2 million and above. Big boys na big girl nka Eunice nibenda 1 million. So that's the situation. Because now ezo sente neza government. And these guys are used. The other time they gave us only 50,000. Nizo batwire musare nizo yabaire. Can you imagine? So now they wanted to give us that little. So we have decided at once baronde sente ezo bakureba ngu nizibaza Yagira ngu mwaza mwaheza kwanga ezo sente aine abeshongozi kuruga Kampala harimu John Black harimu Serena Bata harimu yagambaho ondiijo Chris Evans Chris Evans bariho bingi by the way. Kuvuga mpora yabareta kwashongora. Omu Western. Hanu yahitwa ituri. Eh, of course. Bakachebezi. John Baraka. John Baraka ya mukumi. Inga studio John Baraka ya korra muka kujenda yo roba msonse tasa. You see for him reason yakwa nagira ngu these guys are under Abitex promotions. Nubwo batabaire kikumi baza kweshongora which is okay. Oba niwakuma that is none of my business. But for the fact that we are not under Abitex promotion. Ah, exactly. And it is very simple. If you disagree with me, you just push on your things. We agree to disagree. So if we Reeba disagree, nkako nkako akashaija karahira. Ko karahira. Reeba nkako mukareeba oku kakwingana. Mwasharamu baaba batazibahaire yareeta aba abeshongozi nimuza kubakorera ki? Of course, I don't know what exactly will take place taro kweshongora. That is it. Because twena twacwamu nk'ab'omu obutakweshongora. Wobareta aba Kampala of course kyokerere ya Western. It will give Nabanja naija kureeba aba abayeshongora n'aba Western. Hata noreba. That one is for her to judge.